Nyob zoo rau ib tsoom viv ncaus lossis yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv zoo siab tau rov qab los ntsib nej dua thiab. Kuv yuav los qhia txog daim tiab tw ntses zoo ib yam li daim kuv kos ntawm no rau nej tau saib ua ke kawm. Tob peb hnub no, thaum kuv ho tsis khoom los qhia nej nyob rau hauv no lawm los yeej vim yog kuv muaj hauj lwm ntau ntau kawg li es kuv thiaj tsis khoom los qhia nej nyob rau hauv no. Tab sis hnub no kuv khoom lawm kuv los qhia nej ua daim tiab tw ntses ntawm no. Xws li daim tiab tw ntses no nws tsis muaj ntau nqi, nws tsuas muaj plaub nqi ib yam li qhov kuv muab kos cia rau ntawm no yom. Nws tsuas yog muaj plaub nqi xwb. Nqi thib ib ntawm no nws yog lub duav, nqi thib ob no yog lub ntsag xwb, nqi thib peb ntawm no yog ntsuas ntawm duav los rau ntawm hauv caug, nqi thib plaub ntawm no yog qhov ntev xwb yom. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib thaum ntsuas. Coj peb los mus ntsuas yom. Ib tug ntsuas no ces koj ntsuas ntawm lub duav ntawm qhov duav qe kiag ntawm no yom. Ntsuas kiag li no yom, kom tsis txhob zawm heev lossis yog tsis txhob xoob yom. Nqi thib ib no ces yog lub duav ces ntsuas li no na. Nqi thib ob ntawm no yog lub ntsag ces koj ntsuas ntawm lub ntsag. Koj ntsuas ntawm lub ntsag ntawm lub pob tw no yom. No yog nqi thib ob, koj ntsuas lub pob tw ces koj ntsuas li no yom, koj ntsuas kom xoob ib tug ntiv tes na, koj ntsuas xoob ib tug ntiv tes mas nws thiaj li tsis ceev ceev thaum lub sij hawm xaws tau los thiaj tab tom yom. Ces nws tau li no yom. Nqi thib peb no ces yog ntsuas ntawm hauv caug no, ntsuas ntawm lub duav no rau ntawm qhov hauv caug na, koj tsis txhob ntsuas kom ti nkaus lub hauv caug os. Koj yuav tsum ntsuas saum toj ntawm lub hauv caug, saum toj li no yom, ntawm lub hauv caug nyob li no no ces koj ntsuas saum toj li no mas thaum koj txiav daim tiab tw ntses tawm los nws thiaj li yuav tsis zawm, thaum koj mus kev thiaj li yuav zoo mus yom. Koj tsum ntsuas saum toj li qhov no na, ntsuas saum toj ntawm qhov hauv caug li no. Nqi thib plaub ntawm no yog qhov ntev ntawm daim tiab yom. Daim tiab tw ntses no koj yuav tsum ntsuas kom nws ntev ntev ti nkaus hauv ko taw no, ti nkaus hauv ko taw no na, thiaj li zoo nkauj yom. Lossis yog hais tias koj phwj kom koj ib nyuag ib nyuag tsam ko taw kom ntev yam rau lub no yom. Lossis yog hais tias koj muab nws phwj zog kom xws li yus rau khau luj ces nws tab tom zoo nkauj yom. Daim tiab tw ntses no koj yuav tsum txiav nws ntev thiaj zoo nkauj na. Ces vib thi ntsuas ces tag li no xwb. Ok, ces tam sim no kuv muab nws ntsuas tawm los tau cov lej zoo li no yom. Ces thib no kuv ho yuav los mus qhia hais tias yuav muab nws ua li cas thiaj li tau cov lej tawm tom qab kawg nkaus coj los mus kos teb ua daim tiab li no yom. Ces kuv los mus qhia hais tias lub duav no, lub sij hawm thaum kuv ntsuas nws tau 30 li no, ces thaum koj tau 30 li no lawm ces koj coj los ham rau plaub na, koj coj los ham rau plaub. Ces thauj li cas sau rau qhov ntawm no yom. 30 no ham plaub no ces thauj yog 75 yom. Ces tau 75 zoo ib yam li qhov ntawm no yom. Ces koj coj los npuaj rau ib na, koj npuaj rau ib no ces nws thauj kav yog 85 lawm yom. Ces tam sim no tau lub duav lawm, tus lej tawm ntawm lub duav nws laib lawm, ces thib no kuv ho los mus qhia peb ua lub ntsag toj yom. Lub ntsag no yog 37 no koj coj los mus ham rau plaub ib yam nkaus thiab xwb yom. Koj coj los mus ham rau plaub seb thauj li cas ces koj sau rau tom no yom. 37, 37 ham plaub thauj kav ntawm no yog 9.2 yom, 9.2. Ces sau li no xwb ces tau yom. Ho ntawm no no ces nws cia li yuav kiag li no li qhov yus ntsuas xwb, nws tsis muaj qhov lej ham lej lov yom. Ho ntawm lub qhov ntev no los yuav kiag li no lawm thiab xwb, nws tsis muaj qhov lej ham lej lov, tsuas yog hais tias pem lub duav thiab lub ntsag no thiaj tau muab cov lej coj los ua ke li no xwb yom. Ces thib no kuv los mus qhia peb kos hais tias yuav kos li cas thiaj tau daim tiab no na yom. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib thaum kos na. Ok, ces tam sim no kuv los mus qhia peb teb lawm yom, qhia peb kos lawm yom. Xub xub thawj ntawm no yog koj xub xub kos ib yam li no thiab yom. Peb muab cov lej tso ntawm no. Koj xub kos li no kom nws muaj kab no, ces koj mam li los kos kab ntawm no na, kos kab ncaj ncaj no rau puag nrad yom. ntuas kom tau kab neej ncaj no rau puag nrad tso na. Kom tau qhov ntev tso yom. Kom lawv li no lawm. No ces koj ho los mus kos lub ntsag yom. Xub kos ntawm no kos lub ntsag ntej na. Qhov 9.2 ntawm no no xub kos lub ntsag ntej, lub ntsag ntawm no yog 9.2 no ces koj ntsuas ntawm kab ncaj ncaj ntawm no rau qhov ntawm no yog 9.2 yom. Los mus poob rau kab no li no. Ho qhov ntawm no los koj ntsuas kom tau 9.2 thiab yom. Ces koj mam li los kos kab no kom nws sib sib ncaj li no. Ho ntawm ko taw no los koj kuj kos kom lawv 9.2 ib yam nkaus thiab yom. Kos tau ntev ntev li no yom, koj kos tau txoj kab ntev ntev li no. Kos kom tau txoj kab ntev ntev no mus ti nkaus ko taw ces koj ho los mus ntsuas qhov ntev lawm na. Qhov thib ob ntawm no ces ho los mus rau qhov ntev lawm na. Qhov ntev ces yog kab 36 ntawm no ntawm tus lej no. Ces koj los ntsuas pem lub duav pem no ti nkaus rau ntawm ko taw ntawm no yom. Kom nws tau 36. Ok, ces tam sim no yog hais tias koj ntsuas tau qhov ntev lawm yom. Qhov ntev ntawm no nws yog 36 no ces koj ntsuas pem lub duav pem no los mus ti nkaus rau ntawm ko taw no yom. 36 no ces koj kos maim qhov no thiab yom. Maim ntawm ko taw no kom nws sib sib ncaj lawm no ces koj mam li los kos li no kom nws tau qhov tus tus puag nram ko taw no. Kos li no kom lawv qhov tus tus li no yom. Tom qab koj muab nws kos tau ua hoob, lub hoob ua plaub ceg li no tag thiab qhov nws ntev tib si lawm no ces koj mam li los mus ua lub duav. Koj kos qhov ntawm no los rau qhov ntawm no yog, kos qhov ntawm no yog 8 yom. Kos puag pem duav no rau qhov no 8 ces koj muab nws faib nruab nrab ces tau plaub yom, tau plaub rau qhov no. Ho qhov no los ib yam thiab, qhov no kos tau 8 yom. Ces koj mam li los muab nws kos kom ncaj ncaj li no yom. Txhua txhua daim tiab thaum koj kos ces nws yeej muaj qhov no nyob rau hauv no na. Tau li no lawm yom, ces thib no koj ho los mus, thib no koj ho los kos lub duav yom. Qhov no yog qhov thib ib ntawm xub ntiag ces koj mam li kos qhov no rau tom no yog lub duav. Lub duav ntawm no yog 7.5 ntawm no na, tus lej ntawm no ces koj kos kiag ntawm no los rau qhov no yog 7.5 li no yom. Ces koj muab 7.5 ntawm no los sib faib kiag rau nruab nrab ntawm no no ces nws tau 3.5 lawm. Nws laib 3.8, nws tau 3.8 na, nws tau muab nws sib faib rau nruab nrab yom. 7.5 no ces koj muab nws quav kiag li no yom, yog koj tsis nyuaj siab ces koj muab nws quav kiag no ces kom laib kab nruab nrab rau lawm ces koj muab kab nruab nrab no los kos kom nws ncaj ncaj li no yom. Tus ntawm xub ntiag no no ces qhov no los rau no koj tsuas yog yuav rau na, koj yuav rau ntawm tus lej loj no xwb yom. Ces tom qab koj kos tau qhov no lawm no ces koj mam li los mus rau tus lej ib ntawm no yom. Tus lej ib no npaj tus ib no thiaj tau 8.5 no, ces koj los tawm ib rau qhov no, ces koj mam los ntsuas tshiab seb nws puas tau 8.5 li qhov koj yuav tus lej tom kawg yom. Ces nws tau 8.5 yam li qhov yus ua tus lej ntawd tawm yom. Ces koj mam muab qhov ib no coj los mus faib rau qhov tus kij ntawm no, ib sab ib khawb, ib sab ib nrab ntawm niub na yom. Ces txhais tau tias muab ib niub no coj los faib rau kab nruab nrab no, ces koj mam li los mus khij li no xwb yom, yooj yooj yim li no xwb. Khij li no ces ib pliag koj thiaj tau tus kab no coj los mus xaws na. Tom qab koj khij li no tag lawm no ces koj ho los mus muab tus maib nkhaus ntawm no los khij ntawm lub pob tw ntawm no yom. Lub pob tw no ces koj cia li kos li no los mus no xwb yom. Kos li no xwb ces tau lawm. Ces qhov no yog sab ntawm pob tw yom. Ces koj khij thiab koj kos li no tag lawm no ces koj mam li los mus rau qhov lub duav mus rau ntawm hauv caug yom, ntawm qaum hauv caug yom. Ces koj, nws yog 18 os, ces koj ntsuas pem duav no los ti hauv no yog 18 ib yam nkaus thiab xwb. 18 yom, koj ntsuas lawm 18 ces koj mam li los kos kab no kom ncaj ncaj li no na. Tom qab koj kos li no tag lawm no ces koj ho los mus loos ua daim tiab hais tias koj yuav ua daim tiab tw ntses yom. koj yuav ua daim tiab tw ntses, yog tias daim tiab tw ntses koj yuav tsis ntshis es kom yus mus kev tau es nws tsis txhob ntshis qhov twg li no ces koj tsuas yog mus qhov no rau hauv no yog ib niub yom, xws li tus lej ib ntawm no na yom. Koj nkag qhov no rau qhov no yog ib niub li no xwb yom. Ces koj mam li los kos li no ntawm lub pob tw, ntawm sab tas ntawm no los mus li no xwb yom. Kos li no xwb os. Ces tam sim no nram tus taw yom, nram tus taw koj yuav kom nthuav li cas no ces koj nyiam nthuav li cas ces koj los mus kos tawm tus taw no yom. Yog koj tsis nyiam nthuav heev no ces koj tsuas yog tawm ob xwb yom. Yog koj xav kom daim tiab no nws nthuav zog no ces koj tawm peb los tau na. Ces tom qab koj tawm peb lawm no ces koj mam li los muab nws kos kom nws ncaj rau qhov koj nkag qhov no rau hauv no yog ib. Ces koj mam li los muab nws kos ua ke li no kiag xwb yom, ces tau daim tiab tw ntses li qhov yus yuav lawm na. Ces ntawm no yog sab xub ntiag yom. Sab xub ntiag ces kuv qhia peb kos li no lawm xwb. Sab xub ntiag na, ces tib no kuv ho los qhia peb kos rau sab nraub qaum yom. Ces kuv teb sab xub ntiag los sis kos sab xub ntiag tag lawm ces tib no kuv ho yuav los qhia peb kos rau sab nraub qaum yom. Sab nraub qaum los kuj kos thooj li sab xub ntiag thiab xwb, tab sis txawv hais tias nws tig rau sab tom no lawm xwb yom. Nws tig los rau sab tom no. Sab nraub qaum no los kuj tsis txawv sab xub ntiag thiab xwb yom. Ua ntej koj yuav kos koj yuav tsum muab nws kos ua ib kab ncaj ncaj li no rau es koj thiaj li yuav paub hais tias yuav ua li cas mus yom. Kos kom tau kab ncaj ncaj no yom. Tom qab koj kos sab ncaj ncaj no tag lawm ces koj ho los mus, tom qab los mus yuav lub ntsag ntawm no yom, tus lej ntawm lub ntsag no yog 92 ntawm no. Ces koj ntsuas ntawm no rau tom no yog 92 raws li lub ntsag ib yam nkaus li sab xub ntiag thiab xwb na. 92 no los li no yom, ces koj mam li kos kom nws ncaj ncaj yom. Ntsuas ntawm no los 92 ib yam nkaus thiab yom. Kos kom ncaj li no, ti nkaus kiag ntawm ko taw na. Tom qab koj muab nws ntsuas tau lub ntsag li no lawm ces koj ho los mus ntsuas qhov ntev li qub thiab. Ntsuas qhov ntev ces ntsuas kiag puag pem duav no los mus ti rau ntawm ko taw yom. Yog 36 poob qhov twg ces koj kos qhov ntawd yom. Sab tom no los ib yam yom, koj yuav tsum kos ob qho nws thiaj li yuav sib ncaj na. Ces koj kos tau li no lawm no ces koj maim tau li no ces koj mam los kos hauv ko taw li no xwb yom. Qhov kuv muab tus npiv fuav ntawm no los teb mas kuv ntshai tsam ib pliag yog muab tus xaum los teb ces nws me me ais tsam nej pom tsis tseeb yom. Kuv thiaj li tau siv tus loj loj li no los kos rau hauv no, lub sij hawm thaum kuv tso rau hauv no los nej thiaj li yuav pom tseeb thiab. Yog li ntawd tom qab koj kos tau qhov ntev thiab lub ntsag tag lawm ces koj mam li rov qab los siv ntawm qhov no yom. Txhua txhua daim tiab ua li no tag nrho na, ua ntej koj yuav kos ib daim xab kawm los sis yog ib daim tiab tw ntses yom. Mus qhov no rau hauv no yog yim ces koj mam li muab faib nrab ces tau plaub yom. Qhov tom no los ib yam nkaus thiab xwb yom. Tom qab koj ua tau qhov no lawm ces koj ho los nrhiav lub duav dua thiab, koj yuav tau muab tus lej ntawm lub duav no los ua. Lub duav ntawm no ntawm tus lej no yog 75 li no ces koj mam li mus qhov no yog qhov nraub qaum yom. Ces koj mus no rau tod thiaj li yog na, mus no rau tom no yog 75 ntawm no. Ces koj muab coj los faib nrab seb tau li cas, 75 no faib nrab ces tau 37 yom. 37 ces koj mam li kos kom tau kab no ncaj ncaj no rau nraud tus kij yom, rau nram no tus kij. Sab xub ntiag mas nqis qhov no rau nraud yog rau xwb, tab sis sab nraub qaum nws yuav tsum nqis ntau zog lawm. Sab nraub qaum nqis 65 li no lawm na. Ces tom qab koj tau tus kij no lawm no ces koj los mus rau tus lej ntawm no yom, koj los npuaj ib ces tawm 85, ces yog qhov no na, qhov no rau tom no yog ib. Ces koj ntsuas ntawm no rau tom no yog 85 ces nws haum nkaus li tus lej thaum yus tab tom yus khij laij tawm los lawm yom. Ces koj mam li los muab ib ntawm no coj los faib nruab nrab rau qhov no. Ces koj mam li los kos li no xwb ces tau lawm na. Tom qab ntawd koj kos tau tus no ces koj mam li los kos txoj kab ntawm lub ntsag no yom, qhov sab tas ntawm no li no, ces nws tau li no na. Ces tib no ua tau lub duav tag lawm no ces koj ho los mus nqis ntawm lub duav no li qhov no rau qhov no yog ib nrab ntawm tus lej loj ntawd ntawm ib xwb yom, ib nrab xwb yom, xws li tias yog 0.5 no xwb na yom, 0.5 no xwb ces koj mam li los kos qhov no kom nws muaj lub duav es thaum yus ua lub duav los mus kom nws saj zog es thiaj li zoo hnav yom. Kos kab no yom. Ces tom qab no koj ho los mus ua qhov ntawm lub duav los ti ntawm qaum hauv caug yom, nws yog 18 li tus lej uas ntawm no na, 18 li tus lej no. Ces koj ntsuas tom no ib yam nkaus thiab kom nws sib sib ncaj ces koj mam li los kos li no yom. Kos li no tau lawm ces koj ho los mus ntsuas qhov no los nkag los rau hauv no li ib yom, ntawm tus lej loj. Ces koj mam li kos los rau pem lub ntsag pem no na, kos li no, kos li no kom nws tau li no yom, kom nws muaj qhov saj ntawm lub hauv caug. Tau ntawm hauv caug ntawm no lawm ces koj ho los mus nram tus ko taw no yom. Ntawm xub ntiag tawm li cas nraub qaum yuav tsum tawm li ntawd yom. Xub ntiag kuv ua tawm peb lawm ces nraub qaum los kuj tawm peb ib yam nkaus thiab thiaj li yuav xaws tau sib ncaj yom. Tom qab koj tawm peb li no ces koj muab kos kom nws los ncaj rau pem qhov ntawm no na, pem ntawm qhov hauv caug ntawm no, kos li no xwb yom. Ces nws tau li no, daim tiab tw ntses ces nws tsuas yog tau li no xwb yom. Sab xub ntiag ces kuv qhia peb kos los zoo li no na, zoo li no lawm xwb. Sab nraub qaum ces kos li no xwb yom, kos yooj yooj yim li no xwb yom, ib daim tiab tw ntses ces kos li no xwb ces tau lawm. Ces kuv los mus qhia peb muab txiav tawm es peb yuav coj mus tso rau daim ntaub es mam li txiav los xaws yom, ces kuv mam los qhia vib thi xaws tom qab rau nej dua thiab. Ok, ces tam sim no kuv los qhia peb txiav lawm na, hais tias yuav muab txiav tawm li cas es thiaj yuav coj mus tso tau daim ntaub es xaws tau los yom. Txiav raws li no li no yom. Txiav raws tus tw ntses uas thaum nws kos, muab nws kos raws li no yom. Ces koj yim nram ko taw no thiab. Koj txiav tawm li no kom tau daim ntawv li no es yus mam li coj mus tso daim ntaub mam li txiav yom. Txiav los txog pem duav li no ces ntawm qhov saj uas thaum koj nqis ntawm no rau hauv no ces koj yuav txoj li no lawm na. Koj yuav txoj hauv qab no lawm, txoj sab pem koj muab txiav tawm yom, ib tug yus xaws yus yuav txoj li no. Li no yom, muab qhov no txiav tawm no. Ces vib thi txiav los sis yog tias kev txiav ntawm sab xub ntiag ces nws txiav tau los li no lawm xwb yom. Ces kuv ho los qhia peb txiav sab nraub qaum ntxiv. Sab nraub qaum no los kuj txiav tsis txawv sab xub ntiag ib yam nkaus thiab yom. Koj txiav ko taw li no. Koj los txiav qab yeej coj los no. Ces pem lub duav no los koj txiav txoj hauv qab no ib yam nkaus yom, txoj pem toj ncaj ncaj no koj tsis yuav lawm, koj yuav txoj saj hauv no lawm. Tias nws tau lawm na, ntawm no sab nraub qaum ces txiav los xaus li no lawm yom. Ho sab xub ntiag ces yog sab no, sab nraub qaum yog sab no. Ces kuv los qhia peb txiav li no lawm xwb yom. Ib chim tsaus ntuj yog kuv khoom kuv mam rov qab los qhia vib thi coj mus tso rau daim ntaub es coj los xaws kom tau kiag daim tiab rau nej yom. Tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm thiab ces kuv los qhia nej ua li no ua ntej tso. Chim kuv mam li los qhia txog thaum coj los xaws rau nej na, kuv los qhia li no rau nej tso. Nej mam sib ntsib dua ib chim. Ok, ces ntawm no kuv muab nws txiav tag li no lawm ces sab xub ntiag yog sab ntawm no na, sab xub ntiag yog sab ntawm no, sab nraub qaum yog sab ntawm no. txiav tas ces nws zoo li no yom. Thaum ib pliag muab xaws ua ke ces tau daim tiab tw ntses zoo li no, tab sis mas kuv tsis khoom lawm thiab ces kuv los qhia rau nej li no lawm xwb. Ib chim tsaus ntuj yog kuv khoom kuv mam rov qab los ua dua daim ob txuas ntxiv rau nej saib thiab qhia nej txuas ntxiv yom, qhia thaum coj los xaws rau nej sawv daws tau saib ua kev kawm thiab. Yog leej twg ho xav kawm xav saib thiab no los ho kuj pab kuv like, kuv share thiab kuv subscribe kuv yom. Lub sij hawm thaum kuv qhia dab tsi los rau hauv no los nej thiaj li yuav tau pom thiab nej thiaj tau saib ua kev kawm. Yog li ntawd peb sib ntsib dua daim ob, kuv mam li los qhia thaum xaws rau nej sawv daws nyob zoo.